Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorar bái Hamid Hosen, Minhaj Shabbir Ahmad, London ottú onorar loi kissú solam share goríbolla bóli házir óiyi. Summa alhamdulillah, 19 tarík January mazé ze meeting ói gilgói, íba onora deikkó. 57 dec Rohingyar mosoláre sóiyi goríbolla bóli Rohingya koum íba duk fadde, yíanoré sámme rakíyoré beggún ettefak ettehad óiye umma hoóde íba, ar duniyaré apil goijjé. Duniyaré apil goijjé de hondilla, Rohingya mozlum koum inoré añáráttu tarár hók loi diya foribó, ar baáre asé de taráre settlement gorí diya foribó. Toi aijja añára zeén Rohingya ókkol así, sobse boro hotá óilde añára ze Rohingya ókkol así, añára kiyólla ek ói no farir, sóic ek gorí no farir, añára kiyólla ek zagat zoma ói no farir, añára kiyólla beggún miliyóre uggwá conference gorí no farir. Fura 40 lak koum no ze tará Rohingyalla báfa sinta gorér, Rohingyalla fottí din hotábattára hoór, Rohingyalla fottí din ki hoóde sinta gorér. Añára kiyólla ek ói no farir. Íba organization ók, íba mone hoilé uggwá ford ók, mone hoilé íba ki hoóde TV channel ók, mone hoilé íba YouTube or mazé channel ók, Rohingyalla ze tará activities ókkol asé, mehénnot gorér, añára kiyólla ek platform or mazé ai no farir. Duniyar mazé zedún dec asé, decor mazé zodi honó ekkán problem ódde óile, emergency kissú zodi problem ói dile, decor mazé parliament or mazé opposition party miliyóre ek sollar mazé ek juçóre hát loi hát milaiyóre problem yíanoré solve goré. 2012 lóti aijja añárar uore hodún problem ói aiccé. Aijja añára honikka yíanoré solve gorí kiyólla no farir. Wajá ki? Añáráttu homi ki roí giyé dé? Añárar sóic kiyólla endilla ki hoóde, sóic endilla kiyólla hóraf ói giyé goi? Añára kiyólla mili no farir? Añáráre milto no der de hone? Añárar mili no farir de yíanor point ki? E cizgánottu añáráttu báfa sinta gorón sa. Ehón só Arkanor zominor mazé zulum noór bóli hoór. Mundum mazé onora dekór, Busidongor mazé onora dekór. Ham hóros nái, manúic keéngorí háibo? Amir gorif ói giyé goi. Gorif de already gorif. Górottu neeli no farer, mas sai no farer, gas haçi no farer. Dabai ocúd keéngorí goríbo? Fuaindor education hoçé, fuaindor life hoçé? Zene young generation aiyér, tarár future ki? Tarár mustakbal ki? Ínolla hone báfibo? Zodi añára baáre así de ín, añára zodi ek ói no fari de óile, Rohingyar koumor mustakbal bi zero ói zaibo goi. Etolla bóli tamam koumore apil gora zadde, duniyar mazé gom edde hóraf táke. Házaro decor mazé parliamentor mazé, parliament hoóde yían decor ekkán bóbiccot, decor ekkán báfa sinta goré de, decolla ki hoóde bála báfibálla ekkán zaga banai de, parliamentor mazé kursi maramari ó, sappol maramari ó, ende maramari ó. Toi tará ki beggúne parliament e diyóre zagói niki? No, no zagói. Ó dusra din, dusra boithokor mazé óde nizor problemore muntu raké, nizor koumolla, decolla, zagalla, tará awaz ókkol de. Te endilla añáráttu unnúic bic ór, gom edde hóraf añárar bútore asé, to añára ekká loi no farir. Aiyó, tamam Rohingya zedún activities ókkol asó, youth generation zedún koumolla báfor, aiyó, añára zar zar hórca loi tete ek zagat boiyóre miliyóre añára ekkán endilla agenda banai, añára ekkán endilla action plan toiyar gorí, zennán óre fura koume mehénnot goríbo. Yían ki? Yíanolla bóli añáráttu bou foribó, yíanolla bóli añáráttu mila foribó. Hár ekzonor akol zar demakor mazé zendilla zendilla, dilor mazé zendilla zendilla sóic koumolla asé, zoma gora foribó. Zoma goríyore baade añára Bormar military hókumot loi, ai ki hoóde NLD hókumot loiyore añára ki gorí faijjum? Kagose kolome mukabela gorí faijjum. Duniyare buzái faijjum. Añáráttu history hoó no fortó. Añáráttu ki hoóde national verification card no lagettó. Añáráttu card zenne ehón derin no lager. Añáráttu hók lagedde. Añáráttu zennán cíni loi félai, añáráttu hári loi félai ó, añárar hári loi félai de, añárar cizgán añárare wafes do. Yían añáráttu maga foredde. Duniyare añáráttu yían buza foredde. Añárar bafor din na, 800 bosór, 1200 bosór age añára ki accílam, ki no accílam, hon nosolottu añára accí, ín buza no forer. Duniya yián boinná de baf Adom edde ma Háwattu insán beggún foida óiye de duniyar mazé. Toi añáráttu baf Adom, ma Háwa, boni Nuhu, boni Adom foijjonto za no forer. Añáráttu duniyare yián buza forer de, zedún añárar TV channel asó, zedún añárar ki hoó de YouTube or mazé news channel asó, añárar sórof añáráttu añárar hókgan lager de, ei awaz uggúa lekí Bormisot faro, Inglishot faro, Urdut faro, Arabit faro, Banglat faro, yián onorá tuli dóro. Añáráre cek gorá no forer. Añáráre cek goríbolla asé ki? Zeéne ehón Arkanor zominot asé iín híra. Tará dukore, dordore, perecanire, hár ekkán cizore bordac goríyore Arkanor zominot táikke de. Taráre zodi cek gorá foredde óile Arkanor baáre agiyé de taráre ki gorá foribó? Etolla mor adijja báiyain ókkol, añára zeéngorí fari eéngoríyore, añára afosor mazé mili zaigói, zeéne dhoóñr dhoóñr organization ókkol koumor thiañ háiyo, to Allaye onoráre mouka diyé. Onorá musolman, añára iman ainní Allar uore, Allaré mani, morile añárálla buli hísab kitab asé, mori baade. Toi hísab kitabttu basi faribálla buli ze doulot gín loiyóre nizor ziyán zindigi banaiyó, dhoóñr dhoóñr bilding banaiyó, lekin mora foribó. Ín onorá oli do, koumor, ehón koumor hálot dekór, ham nái, horos nái, hár zagar mazé háite loite perecan, zeéngorí faro eéngorí Arkanor zominot asé de, taráre dabai ocud, hána finalla buli, tákalla buli modot goró. Ar ki hoó de, endilla uggúa conference añára gorí, zetaráttu fuicá tuilla asé, onorá exist goró, gorí endilla zagat uggúa conference gorí, honó manúic bad no táfan, hondilla. Motolob, hár zagattú, hár zagar mazé añára Saudi Arob mazé hodún zimmadar banai. Mokkat uggúa zimmadar, Jiddat uggúa zimmadar, mane meeting gorí. Añára uggúa endilla conference gorí, Jiddattú hozon manúic zaibó, Mokkattú hozon manúic zaibó, Riyadottú hozon manúic zaibó, Modinattú hozon manúic zaibó. Ó, Saudi Arobottú 10 manúic zaibó conference ibár mazé furai giyói. Bangladecor mazé Rohingya asé de, untú hozon aibó. Chitang edde Cox's Bazaror mazé añára eçé hodún zimmadar banai. Tuáñra basiyóre tuáñra 10 manúic di feçó. Pakistanottú 10 manúic. Malaysiattú 10 manúic. Yuropottú 10 manúic. Amerikattú fañssúa manúic. Kanadattú fañssúa manúic. Zeçé zeçé manúic hom, eçé tadad homi zaibó, zeçé zeçé beci. Endilla manúic deha baade, ar yá baade endilla ki hoó de, añárar ki hoó de channel, añárar ki hoó de channel agency ókkol asé, news agency ókkol asé, taráre añára dawot di. Endilla baade añárar zeéne businessman ókkol asé, endilla siyasot loiyóre, politic loiyóre, politician loi honó kissú nái, fuicá wala, koum Rohingya business goré, taráre dawot di. Endilla high level or education goijjé de fuain hon decót asé sai, taráre dawot di. Toi endilla activities koum loiyóre beci taallukat raké, lekin honó organization loi taallukat nái, koumolla báfa sinta gorér, koumoré modot gorér, taré dawot di. Diyóre añára uggúa joint conference gorí, conference ibár mazé añára hoó de mone hoilé añára miçit boiyóre gorí, goríyóre ibáttu endilla agenda bair gorí de, añára Rohingya koum uggúa, añárar moksod ekkán, añárar ham ekkán, añárar ki hoó de hók ekkán, añárar identity ekkán, añárar ki hoó de future ekkán, añárar ki hoó de action plan ekkán. Ki saidde añára Arkanor zominor mazé añára nizor hók saidde. Tui baade mone hoilé añárattú hári loi forok, dhahaiti gorí loi forok, cíni loi forok, Mogore, Bormare, zaré mone hoó taré mari loi forok. Lekin añára beggún ek táikkum. Etolla Allah Rabbul Izzot añáráre mouka dil. Allah Rabbul Izzot añáráre mouka dil. 2010 or mazé tinnúa MP parliamentot giyé, koumolla kissú gorí no fare. 2011 or mazé ARU boinné, koumolla kissú gorí no fare. 2012 or mazé koume kurbani diyé, no buzí no siti, duniyaiye mati uiththé. Koum añára ittefak ettehad nái de, añára ekzonor hotá loi arekzonor hotá loi no banai de tolla buli ore kissú gorí no fari. 9 tarik Októbor 2016 mazé abar Allaye añáráre rahámot goijjé, fura koum jan edde mal loiyóre ek ói giyói. Ek ói baade yó añárar báindor bútore hom elómor dara, hom, ki hoó de, siyasotore no buzé de tolla, duniyare loi kéla no fare de tolla, koumore ek gorí no fare. Noóile 9 tarik Októbor mazé Arkanor zominot asé de Rohingya, Arkanor baáre asé de Rohingya, beggún jane male nizor hókolla buli loribólla buli toiyar accíl. Lekin ze báinde goijjé tará yián Gorí no zane, loi no zane. Yián ekkán Allar rahámot ek goríbar. Lekin añárar bútore kiyólla endilla sóic nái de tolla añára hámica fisé zairgói. Age zaibálla bóli ki gorá foribó, yiánolla bóli añárattú mehénnot gorá foribó. Jazakallah khair, barakallah fik. Onorar bái Hamid Hosen, Londonottú.